Khapangni takhuk tei bukhuksong, kha khlaiya norok jotono kaham kwrwngno tongkhna hwnwi nai. Hakhe puilano lamsogo khakchangmani khorango, hakhe phaidi tini norokno kaisa laibumani kokno sai khna riwano, je dopharok Kaitorni kok khnaya tei suriya wngwi Kaitorni simi majra berjakmani kokno twiwi. Chwng khnanai Elembakni Uaini Saphirma chapter 28 ni simi chwng khnanai, omo wngkha Kaitor bai chongjaknai kaisa dopha Israil rokni sakao Kaitor majra bermani. Norok Subraiyung norokni Kaitorni kok khnaya hwnkhe tei ang tini norokno bebak bini dagimarokno tei raidarok rwkha, aborokno twiwi tongya khe, o bebak swraimungrok norokni thani klainai tei norokno mechennai. Norok kamiyungo swraimung nangjak wngnai tei habao bo swraimung nangjak wngnai. Norokni ura tei bamtwkrok swraimung nangjak wngnai. Norokni okni bwthai, norokni habani bwthai tei norokni musukrokni bwsa tei nini pun merarokni bwsarok bo swraimung nangjak wngnai. Bisingo haphaima jora norok swraimung nangjak wngnai tei phataro nongkhorma jorao bo norok swraimung nangjak wngnai. Belai belai kheno kirima singcha khajani takhuk tei bukhuksong, je dopha Kaitorno siniya tei Kaitor dagimarokno twiya, a dopharokni, a harokni bagwi swraimung nangjakni kok tini obo chwng Elembakni kok Bible eba Uaini Saphirma Bible ni chapter 28 ni simi chwng manwi tongo. Phaidi chwng teibo khna lainai. Oro sao, Subraiyung norokni sakao swraimung rwnai, uanama tei bwkha baimarokno norok sokmorjak suk yasak norok bebak yagrwmao samungo rohorwi achomsa khe norokno sokmornai. Tamni hinkhe norok bono khibiui bebak samung sitrarokno tanglaikha. Norok sakni bagwi naharna naiwi tongmani a hano norokno sokmor suk yasak Subraiyung norokni thani sitra borok rohornai. Subraiyung ram rwnai bemuk bai kulum kiyorma belai kutung tei watwi waya. Nokbar kotor tei buphangrok mwran rwma bai khe norokno tekto rwnai, komor suk yasak aborokno norokno rwktharnai. Tei norokni bokhorok sakani nokha pitol hai, ha-o khe sor hai wngnai. Norok komor suk yasakno Subraiyung ha-o hadlwi hai hasingni watwi warwnai. Teibo uanama singcha, oro sao, Subraiyung norokni arirokni bwskango norokno bwthar rwnai. Norok lama twngsa twi borokno kebengwi thang khe, lama twngsini twi borokni bwskango kharano ha sakani bebak ha-ono buini kirimung wngnai. Phiya norokni mang kwthwi nokhani tokrokni tei mal matarokni chamung wngnai. Khoroksa phano aborokno nornai tongglak. Subraiyung norokni hani akula tei solnai kwsa rohornai tei motoknai bothrai bai satoknai. A bemukrokni ham phlaiwi man glak. Subraiyung norokno kobor khlaiwi, mokol nukya khlaiwi, bwkha kwmam rwui satoknai. Sal diboro norok mokol nukya khe mwnago kopromwi beraima hai belai kheno ma berai yano, norokni mungsa samung phano chaglak. Sal phaikheno sal brum brumno norok sekjaknai, khoroksa phano norok katiui man glak. Nini bagwi bwrwi khoroksa kok swngano, phiyaba kubun chwla se bono tlangwi rom phrewano. Norok nok tangano, phiyaba aro norok tongwi man glak. Norok angur bari khlaiano, phiyaba aroni bwthairok ma chaglak. Norokni musuk norokni bwskango ratharjagano, phiya norok aboni bahan ma chaglak. Norokni korai chikra norokni bwskango no phan khe segwi tlangjagano, abo norokno khibiui rwphirya glak. Norokni mera bodol norokni arirokno rwjaknai tei phiyoknai khoroksa phano tong glak. Norokni bwsla tei bwsajwksong kubunni dopharokni thani rwjak anw tei sal brum brum borokno naising te naising te norokni mokol ruwaiwi tei norokni yago phan tong glak. Norok siniya dopha kaisa norokni hapharni bwthairokno tei norokni kolom twi bai manmarok chaui painai tei norokni mungsa tong glak. Sal brum brum panjalwi satokjaknai norok mokol bai nugwi aswkno kobor chanai. Subraiyung norokni yasku-o yakungo kula kotor thai rwnai tei yakungni yaphaslairokni simi bokhorok jora hamphlaiya kwsa charwi tekto rwnai. Subraiyung norokno tei habugrarokno buini ha-o tlangwi thang anw, a ha-o norokbo tei norokni chuchusongbo ma tongwi ya kho. Norok aro buphangni tei holongni takjak mwtairokno ma monwi tong anw. Tei Subraiyung norokno koproi rwmani a harokni bororok norokni manjakmarokno nugwi kwmam banw, borok norokno mwnwi lai anw tei kara thwng lai anw. Norok bwchlwi kwbangma hapharo tlangwi sar anw, phiya ba aroni kisisa se man anw. Tamni hwn khe kukthora chaui painai. Norok angur buphang kaiwi abono santiui ton anw, phiya ba bwthairok ma thum glak tei bwtwibo ma nuk glak, tamni hwn khe yongrok chaui painai. Nini hani bebak amchaio'-no thaisitwi buphang achaio, phiya ba norok aboni thok man glak, tamni hwnba thaisitwi bwthai kwraiwi painai. Norokni bwsa chwla tei bwsa bwrwi man anw, phiya ba borok norokni wng glak, tamni hwnba borok choba-o khajagwi tlangjak bai anw. Norokni bebak buphang tei bwthai bwchlwirok yongrok bai chaui paijaknai. Norokni bisingo tongphlainai buini hani bororok norokni slai sal brum brumno cha rwrwk anw. Yang nwng khe sal brum brumno kwlwk rwrwk, kwlwk rwrwk wngnai. Bo se norokno lakai rwnai wngnai, phiya ba norok khe borokni lakai rwnani mungsa tong glak. Paithago khe borok se norokno twi dulnai. O bebak digi-sigi norokni thani sok phainai tei borok komor sukya sak norokno rwktharnai. Tamni hwn khe Subraiyung norokni Kaitorni kokno norok khna liya tei bo rwmani kerongroknobo twi lai liya. Omorok bebakno norokni tei norokni kusung kusungni thani Kaitorni bujni mari. Tamni hwn khe Subraiyung norokno bebagono hamari rw phano norok bono kha tongthogwi bwkha kuphur bai mon liya. Phiya Subraiyung norokno kebengwi norokni arirokno rohor anw, norok aborokno ma monnai. Norok ok khuiwi twi kangwi tei ri kwrwi wngnai, bebagono biyal ma wngnai. Tei borok norokno sokomor sukya sakno norokni gwdnao sorni horbak bal rwui tonnai. Subraiyung norokno kebengwi hakchal ha paithakni kaisa dophano toling bwrwi phaima hai khe norokno chopropnani bagwi tubu anw. A dopharokni kokrokno norok bujiui man glak. A dopha belai kheno bwkha sitra, mwkhang kwrak. Bo chakrakno sak nang ya tei chwrairokno bo khairok ya. Tei norok komor sukya sak, borok norokni mal-matarokni bwskangrokno, bwsarokno tei norokni hapharokni bwthai bwchlwirokno chaui painai. Borok norokno sokmorwi pai ya sak norokni bagwi bwthai bwchlwi, angur bwtwi eba thok, nini musukrokni bwsarokno eba norokni merani bwsarokno bo narwk glak. Tei norokni bebak ha-o, bebak kamiyungrogo tei norok bwkha beramani a kuchuk chokdeualni baiwi klai ya sakno gerebwi tongnai. Subraiyung norokni Kaitor norokno rwmani bebak kamiyungrokno borok gerebwi tongnai. Tei norokni arirok bai norok aswk khe satokjakgano, a gerebwi tonjak phuru norok Subraiyung norokni Kaitor rwmani sakni okni bwthaino, sajlarokni tei sajwkrokni kahamno chawano, aphuru norokni bere norok kwchangkuk tei bwkha kahamkuk hwnjakmani borok sakni takhukno, bini hamjakma hikno tei bini kwthang tongma bwsarokno khairok glak. Bo chaui tongmani tei bwsarokni bahanno kaisa phano buino rw glak, tamni hwn khe bini aro tei mungsa phano kwrwi kha. Gerebwi tongwi tekto rwjak phuru omono ma. Norokni bere chasi bwkha kahamkuk tei khairoknai bwrwi. Bo nokni nongkhorwi yakung ha se kaya, bo hai bwrwi se bini hamjakma bwsaino tei bini hamjakma sajla tei sajwkrokno chamung khlainai. Tei sakni yakung kongnwini kwchar twi nongkhornai okni achai drop tei sak bamani chwraini saka-o yak rwnai, tamni hwnba belai biyalni bagwi bo abono huiwi chanai. Tumungno norok Subraiyung norokni Kaitorni chwngsacha tei kwmamsingcha mungno kiriui o bijapni kerongni kokrok swijak tongmano kir kir khe rakhok ya khe, hakhe Subraiyung norokno tei norokni bosongno sal kolok jora hamya digi-sigirokno rwnai. Abo bini bisi dwgwino tongnai bemuk bai tekto rwnai. Phiya norok kiriui tongmani Ijip hani bemukrokno norokni thani tubunai, a bemukrok norokni logisong wngwi tongnai. Subraiyung o kerong bijapno swijak ya twi khe bebak hamya chayarok tei tekto norok komorwi thangya sak Subraiyung norokni saka-o tubunai. Norok nokhani athukiri kwbangma wngma hai norok bang phano kisisa se tong rwgano. Tamni hwn khe norok Subraiyung norokni Kaitorni kokno khna liya. Tei Subraiyung norokno hamcha rwnani bagwi bwkha tongthokma haino Subraiyung norokno baikhrup rwnai tei sokmorwi bo bwkha tongthokjakno tei norok hapna tei tongna hani a norokno phuichaui khibinai. Hakhe Subraiyung norokno bebak dopharokni bisingo pisa piring khlainai, ha yaphangni simi paithak jora pinnai. Oro-ono norok tei norokni chuchusongno sini ya buphang tei holongni snamjak mwtairokno khulum laianw. Phiya norok a dopharokni bisingo kisa phano tongthokma man glak tei norokni yakungni yapha tolani bagwi lenglathai tong glak. Phiya Subraiyung aro norokno bwkha kwlwi rwnai, mokol seri wngnai tei bwkha baiwi kwbai wngnai. Phiyaba kwthang da tongo, tong ya, uanamang tongnai, hor sal kiriui mang tongnai. Ta uana di hwnwi bwkha bacha rwnai khoroksa phano tong glak. Khajani takhuk tei bukhuksong, ani khajani Tripuri takhuk tei bukhuksong. Omo wngkha Bible ni simi khnamani chwng Israil dopharokni sakao Kaitor majra bermani. Belaino khairokma singcha tei uanama singcha tei kirima singcha o swraimung, o tekto tei o birmanni kok. Tini chwng o jagao mankha Israilrokno Kaitor bwswk khe hamjagwi tongmani tei borokno aswk khe hamari khlaiwi tongmani. Phiyaba Israilrokni bisingo borok Kaitorni aswk hamari kwbangma man phano, Kaitor borokno aswk khe hamjak tong phano, Kaitor dagimani rokno borok khna liya tei Kaitor naima twi borok tong liya wngma bai. Obo hai uanama singcha tei kirima singcha tei belai kha khammani swraimung borokni sakao phinjak kha. Tini chwng oro o naikha hwnkhe Israilrokni dopharokni bagwi simi ya. O swngcharo bebak dophano Kaitor bai snamjak dopha. Je dopharok Kaitorno kiriya tei bono munnani naiya, bono suriya dopharokbo abo haino wngnai. Tini chini ha Tripuri dopharokbo abo haino tabuk chwng manjagwi tongo. Tamni hinba Tripuri dopharokbo Kaitorno kaham khe munya, Kaitorno siniya, buini hani dormo, buini hani kerongrok hwnwi nai tabuk jora yachaknani manya, yachakna rwngya. Sakni snamnai Kaitorno se, sak baithangno snamnai Kaitorno se siniya wngwi tongmani bagwi tabukbo chini dopharokbo oro samani hai kwbangma birman tei dosa manrwrwk manrwrwk wngwi tongo. Aboni bagwino khapangni takhuk tei bukhuksong thani ang abono koinai, phaidi chwngbo soi kubui kwplaisa Kaitor eba Subraiyungno chwngno snamnai, chwngno chini hano snamnai, chini saltal athukrino snamnai, chini nobar twibar, twima twijlang, buphang waphang tei aro tongnai bebakrokno snamnai Subraiyung Kaitorno khulumwi bono mwnwi chwngbo haino hai chini dophano tei waisa chini dosa podre pod birmanni yakni phiyogwi tubnani bagwi, chini dopha tei ha chini kokthairokno mwthangwi tubnani bagwi, chini laibumarokno mwthangwi tubnani bagwi. Tho phaidi chwngbo Subraiyung Kaitorno khulum laiano, Subraiyung Kaitorno mun laiano hwnwi ang tini norokno ma koijao. Khapangni takhuk tei bukhuksong, hakhe tinini bagwi aswkno wngnai. Paithak jora khwnai tongmani tei nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tei waisa malainai norok bai bwskangni tei kaisa video o. Hakhe paithak jora nai tongmani bagwi belai kheno hambai, Kaitor norok bai tongthun.